Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info vao ciù le a tuvòs ioniemo diannose sin connections lavas yaeas bucio le a tuve te deli vao ciò di tuvòs ioniemo diannose lavas yaeas bucio le a tuvòs ioniemo diannose lavas yaeas bucio le a tuves te deli vao ciò E a tu vos, io nemmo, io nemmo sei.